نشوفوا دركا la partie ان شاء الله ACL. Alors, les ACL, c'est des permissions spéciales, parce que لاخاطش انت عندك des permissions اللي يقولوا باللي هاد l'utilisateur هاو les droits تاعو وهاد le groupe هما les droits تاعو, les autres هما les droits تاعو. OK, alors لهنايا دروك كاين حاجه واحده اخرى ندو un exemple ونشوفوا به l'utilité تاع les ACL. Alors نشوفوا لهنايا ال file. شكون اللي يقدر يكتب في هذا le fichier؟ Si غادي نحكيو على حاجه le groupe بويده هنايا ما فيه aucun utilisateur. عندنا l'utilisateur بويده يقدر يكتب فيه le groupe, les membres du groupe بويده و les autres non. انا درك نقول لكم اعطوني وش هو le chmod اللي نديره باش نعطي les droits d'écriture ل un autre utilisateur اللي هو user. واش لازم ندير هنا؟ Chmod واش؟ Chmod w plus quoi باش نعطي les droits d'exécution un utilisateur qui s'appelle user. لازم ندير w plus ال file 2. Donc w plus quoi؟ محمد قال لك نديرو ال u impossible. ال u راه عنده، ال u راه عنده les droits d'écriture. Chmod point user ما كايناش chmod point user. La syntaxe تاعها هذه هي chmod وهاد les paramètres وعلى le fichier. Alors هنايا par exemple نديرو o قالوا لي plus w. Alors هنايا un problème، هنايا مديت ال w لهنا، معناتها شكون راح يقدر يكتب؟ Tout le monde ils peuvent écrire. D'accord, tout le monde ils peuvent écrire. وهنايا تولي ال groupe user عنده غير ال groupe user داخل في ال groupe user. تما هنايا ال groupe user راهو معدود في les autres. كي نعطيه les autres les droits d'écriture ما عطيتش غير ال user، عطيت user وكاع الناس الاخرين. صح انا ما خاصنيش هذه، خاصني غير user. كاين اللي قال لك ندخلوه في ال groupe بويده، انا j'ai pas le droit ندخل الناس في ال groupe تاعي. حتى باش تدخل في ال groupe خاص تشونجي l'utilisateur، وال changement ديره هذا غير super utilisateur. انت ما تروحش تعيط ال root تقول له دخل لي الناس في ال groupe تاعي، c'est pas ton affaire la gestion تاع les groupes، انت تلها في روحك. Alors في هاد le cas impossible. واش لازم لهنا؟ لازم يكون عندكم un autre paramétrage ولا un autre type de permission اللي هما les ACL. وهاد les ACL راهم هنا، d'accord، راهم في هاد le. Alors كي نجيو لهنايا غادي نديرو نكريو deux utilisateurs. User 1 صحيح، باش نديرو un exemple باش واحد يعرف كاش يدير un exemple. نعطيهم mot de passe باش نقدروا ندخلوا بهم. User 1 user 1 ونديرو تاع deuxième user 2 user 2. OK، رايحين نكريو لا شفيتو عندنا work، صحيح، عندنا one day work. Tout le monde يقدروا يدخلوا يكتبوا فيه. صحيح، غادي ندخل له en tant que utilisateur simple ونكري فيه un fichier. صحيح، touche file بويضة. نروحو نعاودو لهنا، نجيو نشوفو file بويضة، شكون يقدر يكتب فيه هنايا؟ Tout le monde، لاخاطش حنايا par rapport les ACL اللي راهم عندنا، d'accord. Alors واش راح نديرو؟ راح نقلعو les droits pour les autres، les droits d'écriture على file بويضة. OK، تسمى معناتها انا وكان ندخل en tant que switch user user 1، غادي نبدل ندخل ب user 1 وندخل لل cd work ونحوس نكتب الداخل في le fichier بويدا test. على file بويدا، permission denied. صاي، permission denied. حنايا غادي نابليكي واش قالوا لنا الجماعه. الجماعه قالوا لكم ديروا chmod، ça y est، les autres plus W على work file بويضه. بصح انا problème هذه وكان ندير su user 1 user 1، نعاود ندير test وهنا نكتب كلمة user 1، نكتب فيه عادي. تسمى كنشوف le contenu تاعو في user 1، غادي نخرج منه وندخل ب user 2، user 2، نعاود تاني هو نجي نكتب به، بصح نكتب حاجة نتاعي ونعاود نقرا le contenu تاعو. او اكرازيت الخدمه نتاع السيد user 2، user 1 راح تروح. انا le but نتاعي c'est que نخرج منا، وكي ندير هكذا ll، هذا راهم يكتبوا فيه كاع الناس. راح ندير chmod other moins W على file بويضة. بصح دركا راني حاب نمد les droits d'écriture غير ال user 1، ما رانيش حاب نعطي ال user 2. هذا السيناريو اللي درناه قبيله. تسنى كي درنا plus O plus W كاع الناس قاعده تكتب. انا دروك هنايا غادي نوتيليزيو واش هادو، نوتيليزيو هاد le point اللي راهو هنا، وهاد le point représente les ACL. تسمى كي ما يكونش هاد le point معناتها les ACL ما راهمش activés في ال système de fichiers نتاعك، لازم تاكتيفيهم في ال fstab. ال fstab fstab، نجي لهنا، هنايا au lieu de default تولي defaults virgule ACL، وتعاود تطلع ترومونتي وتمونتي ال système de fichiers من جديد، يولي يبان لك هاد le point. صدير هادي في le cas تاع الناس اللي ما صابوهاش XFS، اللي راهم بال XFS par défaut يديرها، بصح ال boot plutôt ext3 كاين اللي ما فيهمش، d'accord. ext3 par exemple ما تجيش فيه par défaut. Alors هادي c'est la première remarque. La remarque الاولى اللي درناها c'est que هذا. دوك كاش نقراو le contenu نتاع هادو، دوك نشوفو، دوك نولو les diapos تاعنا. كي نهضروا على les ACL، باش نشوفوا les ACL، les ACL نشوفوهم ب getfacl، que ce soit على un fichier ولا على un répertoire، d'accord. باش نشوفوهم نعاودو. Getfacl نشوفوا les ACL تاع un fichier، و getfacl نشوفوا les ACL تاع un répertoire. دروكا puisque حنا راح نشوفوا دروك من بعد كاش واش يعطينا، لكن نشوفوا ثاني كاش نبدلوا les ACL. Les ACL نبدلوهم ب setfacl، تسمى set file ACL. Généralement, les commandes, c'est des abréviations et du coup واحد يقدر غير imaginer. Alors واش تشوف؟ دير -m pour modifier, ال U pour dire utilisateur ولا le groupe name صحيح نتاع l'utilisateur ولا le groupe وال R وال X. واش معناتها هذه؟ معناتها زدنا les droits RWX l'utilisateur name على le fichier file. وكاين méthode اخرى ثاني نديروها، نكوبيو les ACL تاع un fichier في un fichier جديد. زعما كان عندي fichier خدمت عليه بزاف ونحيت ACL، زدت ACL et tout، واش ندير؟ ندير getfacl، نجيب les ACL تاعو، من بعد نابليكيهم على file 2. وهنا نديرو getfacl file setfacl deux tirets setfacl file 2. راح نشوفوا à travers des exemples l'utilisation نتاع les ACL. Alors نجيو لهنا les ACL، نديرو getfacl file بويده. Alors هذا هنايا درك بدات الدعوه تبدل l'affichage. هادو c'est les utilisateurs par défaut. User كي يكون عندنا deux points deux points، معناتها هذا les permissions هادو جابهم منا. ها هما هنا هادو ثلاثه هما هنا، هادو ثلاثه هما لهنا، وهادو ثلاثه هما لهنا. واش معناتها؟ هاد le fichier ما فيش des ACL، هاد le fichier ماناش ابليكين عليه des ACL. Donc هاد le fichier ماشي ابليكين عليه des ACL. حابين نزيدو ACL، واش كنا نقولوا قبيلات؟ User 1 يقدر يكتب، نزيدو له le droit d'écriture. رايحين نديروها، واش نديرو؟ Setfacl -m pour modifier par rapport à un utilisateur اللي يسموه user 1. صحيح، واش رايح نعطيوه؟ Les droits، نزيدو له les droits d'écriture. OK، alors les droits d'écriture على من؟ على file بويضه. نعاودو نديرو getfacl ونشوفو باللي راهو عندنا un utilisateur nommé لهنايا يسموه user 1 زياده اللي هو يقدر يكتب. تسمى واحد كان يتبع les droits par défaut، نولو نديرو ll. Déjà كنت تشوفوا بلي تبدلت، ولات هنايا un plus. انا واحد كي يقرا منا يقول l'utilisateur user 2 ما user 1 ما يقدرش يكتب. تما وكان يدير يدخل en tant que user 1، user 1 هاك هذا، وكان يدير ايكو ويحوس يدير user 1 يزيدها في le contenu نتاع work file بويدا، ويعاود يدير cat، permission non accordée. علاش؟ علاش ما قدرش يقرا؟ Cd work ll cat file بويدا permission denied، parce que انت نهار اللي عطيتها غير les droits d'écriture، ما عطيتهاش les droits de lecture. تسمى لازم انايا عاود نخرج منها ونعاود نبدل l'ACL تاعي ونزيد له les droits d'écriture de lecture. نعاودو ندير getfacl، شوف شا نحى W وزاد le R. سما il faut faire attention لهنا كي تزيدو واش راك حاب تزيد، راك حاب explicitement واش راك باغي تعطيه، خاطش هادي elle va écraser les droits اللي راهم عنده. نديرو هكذا، عنده le droit d'écriture et lecture. تسمى وكان basculer دركا ب l'utilisateur user 1، ونقراو le contenu نتاع work، عندك user، نزيد نكتب فيه حاجه واحده اخرى. هنا غادي نزيد، ما غاديش ن écraser. نعاود نقرا هاي الزياده اللي زدتها، d'accord. هنايا عطيتو le droit باش يقرا ويكتب، بصح اللي يجي ما يكونش maîtriser système، ما يعرفش il s'agit de quoi، تسمى كي يجي لهنايا ويدير ll راح يشوف باللي ال user normalement il n'a pas droit لا يقرا لا يكتب. كيفاش user inclus في other ما يقدر؟ تسمى درك نروحو نشوفو user 2، est-ce que user 2 touchاته هاد العفسه. User 2 cat work file permission denied، نجي نكتب فيه permission denied، d'accord. Alors لهنايا la priorité plutôt هاد l'utilisateur يقدر يدير getfacl /work، راح يعرف باللي هو n'a pas droit ي toucher فيه، ما عندوش le droit d'écriture عليه même la lecture. تسمى هادي c'est les droits. والزاد جديد تاني هذا le masque، هذا le masque. وش le masque هنايا؟ هذا il faut faire attention، هذا ماشي le masque كيما نتاع ال umasq اللي شفناه في les permissions. هذا ال masque معناتها les droits principaux، هادو les droits plutôt maximal. هذا حد les droits اللي نعطيهم les autres هو RW. تسمى انا وكان نجي ندير هنايا X وندير getfacl، عاود يولي هذا هو ال maximal، d'accord. Alors هذا راه عنده l'exécution وال user بروحه ما عندوش. تشوفوا la puissance تاع les ACL. ال M c'est modifier بالقاعده، ال M c'est modifier، كي درنا ال M c'est pour modifier، le M c'est modifier l'utilisateur، le nom تاع l'utilisateur، les droits اللي انا حابين نمدهم، d'accord. وهادو c'est les droits اللي راهم par défaut. تما دروك نقدر ندير chmod par exemple، ندير ال groupe -w على file بويدا ونشوف getfacl، تبدلت هذه. انا نحيت لل groupe، نحيت له W، صحيح، نحيت له W لهنايا كي ندير ll نحيت له W. Alors بصح كاين حاجه واحده اخرى لهنايا، c'est que هادو ما تبدلوش، بصح كتبوا لك قدامه effectif. شنو معناتها؟ معناتها باللي انت عندك ال droit W، عندك ال droit W، بصح بحكم ان les droits maximal autorisés هما ال R وال X، ما كاش W، انت ما تقدرش تكتب. صحيح؟ ولا نعاود؟ Alors هنايا الماسك معناتها même عندك un droit اللي ما راهوش كاين هنا، comme si ما راهوش عندك. Ça y est, comme si ما راهوش عندك. تما نتايا باش تولي عندك هذاك le droit يجيب الماسك، يجيبها كي تبدي تموديفي، soit تموديفي الماسك هكذا. هنا نموديفيو الماسك، ها الماسك كاش تبدل. Par exemple ندير الماسك نرجعو RW، كون نوليو لهنايا وندير get facial، effectif هذيك راحت، هاي راحت. وكان نعاود نبدل انا نسبيسيفي، قال في les ACL ما كانش اللي يقدر يكتب غير يقرا وصاي. ندير هكذا، شوف باللي malgré عندك le droit، malgré عندك le droit باش تكتب، بصح بحكم انه الماسك راهو R ما تقدرش تكتب حتى نهار يرجع ال masque autoriser ك باش تقدر تكتب. تما هنايا نديرو su user 1، user 1، نديرو echo دركا user 1. هاد الخطره نديرو des au lieu des ها نزيدوهم في la fin نتاع le fichier work file autorisation. بصح هو كان يدير هكذا، يدير get facial عنده le droit d'écriture، بصح كان ما يكونش يفهم les ACL comment ça marche، هذا الماسك هو اللي راهو يمنعه، هذا le masque هو اللي راهو يمنعه. ال chmod اكرم تقدر تبدل le comportement تاع ال umask. تما وكان ندير انا دروك ال groupe، انايا ال groupe تاعي راهو عنده le droit d'écriture، وكان نحيه نزيد le droit d'écriture les autres، تبدل الدعوه لهنايا في الماسك يتبدل. D'accord. Alors هنايا c'est la gestion des ACL. Est-ce que vous avez des questions? ال masque طارق نليميتيو به les droits، هذا الماسك يتوشي غير هادو زوج هنا، هذا le propriétaire ماهوش concerné بال masque، صحيح ماهوش concerné بال masque، هو مولاه. Alors هذا فيما يخص un fichier عادي. ما فهمش طارق masque chmod، chmod يقدر يموديفي le comportement تاع ماسك، بصح الماسك يقدر يبدل le comportement غير تاع les groupes برك، ما يتوشيش le comportement تاع ال user. احمد باش تشوف est-ce que لازم تروح وين كاين le répertoire تاعك، هذا le répertoire تاعك، شوف دير la commande هذه عندك واش تعطيك. عطينا ال résultat تاع هذه نتاع هاد la commande. احمد شوف ال résultat تاع هاد la commande قلنا واش تعطيك. هاد la commande واش تعطيك ال résultat. في le cas تاعك احمد نتايا راهو عندك système de fichiers ext4، و apparemment par défaut ما راهوش مطلع les ACL. تسمى انت la commande اللي لازم ديرها، لازم تروح وين راها عندك هذه EXT 4 error RE هذه. موراها دير virgule ACL. Ça y est، انا باغي باش نكتبها لك باش انا تسمى تجي مور هذه ودير هكذا، تزيد هذه point ACL، ومن بعد دير mount -o remount virgule ACL la racine. ديرها en tant que root. هادي normalement طلع لك directement les ACL وتولي تخدم ب les ACL كاع في ال système تاعك. نتايا حمد، على حساب ال schéma اللي حطيته هنايا ما راش عندك غير deux partitions، وحده swap وحده la racine، ما عندكش حاجه واحده اخرى. ما هذا هو اللي راه داير لك ال problème. Alors لازم تمونتيه ب les ACL، sinon ça marche pas. Alors هادي un exemple على les ACL. نعاودو نشوفو getfacl، هادي pour un fichier، ça y est، pour un fichier. Alors اذا حبينا دركا نروحو ل exemple نتاع les répertoires، راح نديرو mkdir par exemple directory. كي نديرو getfacl directory بويدا، هنايا هادو les droits par défaut اللي جبناه umask. حنايا راه دايرنا المشاكل هذا ال umask هنا. نعاودو نكريوه. نعاودو نديرو getfacl. Alors هما les droits normal نتاع un répertoire اللي جابهم automatiquement منا من هذا. Alors هنايا point معناتها ماناش مابليكين عليه les ACL. غادي نعطيو l'accès ل user 2 في les droits d'écriture et tout. واش نديرو؟ Setfacl -m، d'accord، user شكون؟ User 2، صح، user 2 نعطيوه RWX، هذا عنده tous les accès على directoire. نعاودو نديرو getfacl. طيب، alors لهنايا شفنا باللي l'utilisateur هذا دا d'autres، بصح كاين حاجه وحده اخرى. Est-ce que دوك les nouveaux des répertoires، كان انا دوك نكريي un fichier في directory نسميه file، دروك في الزاوجه هنايا وهدا deux، وندير getfacl نتاع هذا. Alors هذا دروك ما جابش معاه les ACL تاع هذا. شوف تسمى دروك les prochains اللي راهم جايين ما غاديش نقدروا يدو les mêmes ACL. هادو باش نجينيريهم ب un autre comportement اللي نديروه بال D default getfacl نتاع directory. هي تبدلت كاع الدعوه، شوف زاد كاع هادو تحت. هادو وش معناتهم؟ دوك نزيدو نكريو دركا un autre utilisateur، un touche utilisateur 3،. ونديرو getfacl نتاع هذاك l'utilisateur. شوف شا جاب، جاب ال RWX، جابها منه. مين جابها؟ جابها من هذه. طيب، جابها من هذه. Alors default هنا وش معناتها؟ تما كاين زياده par rapport les fichiers. Les fichiers عندنا la possibilité نديرو لهنايا que U، ال U pour l'utilisateur، le groupe، ça y est. ولا par exemple تاني نقدروا même نديرو les autres ولا نديرو M pour ال masque. بصح pour les répertoires كاين حاجه يسموها default. Default واش معناتها؟ هادوك les ACL اللي راهم في default رايحين hériter وهم كاع les prochains fichiers ولا répertoire à créer في هذاك le répertoire. نعاود، هاد les permissions اللي راهم هنايا رايحين hériter وهم، يت appliquer او على les futurs fichiers ولا ريبرتوار. تسمى كي ن créer في هذا ال répertoire prochainement des fichiers ولا des répertoires، رايحين hériter و هاد les ACL. تسمى وكما ما يكونوش هادو ما غادي hériter و والو، يقعدوا sans ACL. Mais هكذا وكان نشوف انا ندير دروكا ندير ll هكذا directory، راح نشوفوا باللي ها هو fichier 3 automatiquement ت créa ب les ACL. بصح بويدا deux درناه قبل default، دروك ما عندها les ACL. Alors هذا c'est un exemple sur l'utilisation نتاع les ACL، un exemple sur l'utilisation نتاع les ACL والفرق بين ACL في en utilisant fichier ولا utiliser. Alors نجيو لهنايا نديرو un récap. Alors عندنا la partie الاولى كيكون عندنا des fichiers، des files، ça y est. هنا عندنا pour lire le contenu تاع l'ACL عندنا getfacl وال file name، ça y est. Pour changer les ACL، setfacl -m. هذا un exemple درناه، user 1 نعطيوه le droit RW. Sur file name. طيب، par exemple باغي نزيد ACL واحد اخر، بصح هاد المره ça concerne le groupe. قال les groupes، هنا نجي G par exemple le groupe formation ما عنده والو، عنده le droit حتى في حاجه. اذا حبيت نبدل الماسك هنايا لازم au lieu G نديرو M deux points deux points carrément ونديرو par exemple RW ونحي le reste. Alors هادي la syntaxe pour modifier les utilisateurs. تسمى هنايا l'utilisateur نقدروا ن modifier وه، l'utilisateur principal نقدروا ن modifier وه بهذه. تسمى هنايا au lieu نديرو U نديرو U هنايا وما ن spécifier ش l'utilisateur ب l'ACL. هنا معناتها رانا ن changer و comme si رانا ن changer و تاع l'utilisateur بحد ذاته. معناتها انا كي نجي لهنايا si je fais un user getfacl، طيب file là je vais faire un setfacl. OK, moins m user عنده RW, نديرو له RWX على file, نديرو ll, تشوفوا باللي عطاه automatiquement le X. D'accord. عطاه le X و changea même le groupe, puisque le groupe un peu spécial في les ACL, parce que علاش راح يدي من ال masque, ال masque هنا تبدل, ça y est, le masque هنا تبدل, automatiquement يطلع له les droits كيما ال masque. Alors هادي c'est un exemple تاع le changement تاع ال masque, plutôt تاع les ACL, en utilisant directement le هادو pour un fichier. لا, le masque, il touche pas l'utilisateur هنايا touché puisqu'on a changé les permissions تاع l'utilisateur بال les ACL ماشي بال chmod. هذا c'est un autre comportement رانا فيه. Alors كي نمشيو دركا dans un répertoire, في الريبرتوار الحكايه تبقى غير هي هي getfacl, par exemple directory name, setfacl تبقى غير هي كيفها, نديرو غير وحده ما يهمناش, ونزيدو وحده زياده اللي ما كايناش في les user 1 عنده RWX على directory name. بصح كاين حاجه جديده في les directories, هو المصير تاع les fichiers اللي غادي يكونوا في الريبرتوار هذا. Est-ce que كي تكرياو جدد يريتيو كاش حاجه ولا ما يريتيوش؟ لاك حبهم يريتيو لازم دير -m directory, وهنا راح تقول باللي user 1 تاني في les futurs غادي يدي نفس les Alors هادي c'est comment créer دروك ال default اللي غادي hériter بهم les prochains fichiers et répertoire اللي غادي تكرياو الداخل. لا صاي هملتو على بالكم كيفاش اكرم les fichiers. عندك répertoire dirname تدخل تكري فيه 20 fichier ولا 20 ريبرتوار, كي اي واحد منهم تشوف les ACL تاعه تلقى بلي user 1 عنده le droit في ال RWX par défaut, خاطش اريتاها من default. C'est bon. Alors هادي ça concerne la gestion des ACL. De toujours notre slide. Alors, هنايا درك واحد كاش يسوبريمي un ACL. Pour un utilisateur donné, on peut utiliser uname, virgule gname. Par exemple, le groupe, l'utilisateur هذا وال groupe هذا غادي نحيو لهم كاع les ACL اللي عندهم, وهذه باش تسوبريمي tous les ACL. Alors -x ACL ب ACL وال -b tous les ACL. تسمى اذا كان عنده 5 ACL 5 راحوا, بصح كي دير -x un seul ACL. نروحو نشوفو exemple لهنايا. Alors, getfacl, d'accord. ACL file. وين عندنا غير ACL واحد. صحيح، راح نزيدو ACL واحد اخر باش نشوفو l'utilité تاع les deux commandes. ACL -m utilisateur user 2 عنده le droit غير في ال R، d'accord، على file. Getfacl l'utilisateur بويدا، وهنايا عندنا deux. Alors وكان نروح نقلع غير هذيك l'ACL، ce que je peux faire، setfacl -x تاع l'utilisateur user 2 من ال file بويدا، نجي لهنايا راح تروح غير هي، ما ACL وحده نحيتها. نعاودو نرجعو l'ACL و cette fois-ci نديرو setfacl -b، وهنايا c'est bon، ما بقات لا ACL لا والو، tous les ACL راحوا. Autrement dit، le plus هذاك اللي كان لهنايا دروك ما بقالو حتى معنى. هاي قادر ن appliquer هذه على directory وندير ll، هاي راحت. ندخل cd directory ll، بصح تاع هذه ما راحتش. علاش ما راحتش؟ Parce que انايا كي نحيت ما درتش ال -r، d'accord، ال -r حبس. كي ندخل دركا نشوف ll directory contenu تاعو، même دروك هادي راحت. Alors le -r، c'est d'une façon récursive اللي بيها نزيدو aussi la notion de tous les ACL hérités. ما فهمتش la question تاعك. هادي supprimات كاع les ACL، هادي les ACL نتاع directory و les ACL نتاع كاع les répertoires، les fichiers اللي فيه، كاع l'arborescence، d'accord. Est-ce que vous avez des questions؟